Bang Parot Trok Sose Achomangatum, Ku Nopak Rong Rangpen, Langkeroyalong, Towar, Nangkasalam Turpa. Bogajan LAC, BJP Ajakong, Kapabobji Aphan, Congress Jakong, Kachepherang. Rongapara along, Ingdeng Troxy, All Assam Powerlifting Kapado along, Karbi Anglong Penta, Chepati Dunji. Adap kimi adap kang sama kardom kadobe henda pajoriklo. Karbi no life Adap Abirta long pen neli sami juli bepi non arjikta biro tang ton pen. West Karbi Anglong la pen Meghalaya ahoy kachikoy not kido arong pulote laki langkeroy henlo. Bangso langkeroy arong ararphan chomang atom kapasiksa kalama bangki akimi aban alamki chipohu khangjang binong. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council atom kelang dun kapang krevia joksi non pu anta monsam wangun edetlo. Ahok West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoy along kido Jasimet Langkeroy hawara along kido araratum aphan chomang atom aphong lapuson kapasik sak chini derapita Karbi Anglong Autonomous Council atom RD kipipon pedara jok Langkeroy araratum akisunga bangki non pu anta ke jawang avidetlo. Langkeroy hawaralong Assam Sorkar hinpen PMGSY atowar kasalang bom mahut setami chomang atom thurpak pensi kham khedundo. Lapendet piadangalong ningkarong kachepi mate arko ni phaingkora pho arni setami Langkeroy aratung ningduk arnisi paman ponsi aning kipung chepaklang. Bonta kedamtang arko ni phai thom kebra isi arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Rup Singh Teron adimalong on humri damsi pe karom ipakpak ron tekangsi aning kipung araratoma phan pangsam tekanglo. Bonta Meghalaya Sorkar pen Karbi Anglong Autonomous Council ang bong kaching kiching bai kavedara jok kedamtang thang ni phai pli arni le thota bang Parot Trok Sose achomangadum wang paksi kunopak rongrang pen towar nangkaselam thurpak. Bang Suahut Tong Sekot Pen Hamren Magistrate Mongving Hi DSP Hamren OC Pen Danglo CRPF Atum Alam Ki Kedoa Dimalongan Palidun Si Kham Khedum Lapang Ap Arong Kedoan Achomang Atuma Bangki Job Card Amen Pen Towar Nakasalam Thur Joglo Pusi Langkeroy Arat Pen Ning Jepon Pinidak ituma arang along Langkeroy anda Hamren Piasa Long Litumon Dak Lapang Ap Achomang Dong Wangsi ladak tuwar puthot nang claim thulilo amasini litum bang dak immediately pen ita border ministry la pen border DSP ituma OC atum phan itum kubor PC alang litum pen dak adimak lo nang pililo non hat dak pen dak hongari rongan kam nang claim lo la tum ki claim nang chong husi la tum ki bang la pen ita ni tum area binong la dak ni tum rong ateri binong apa senil tum ke kham khedunang kok lo mane security mi administrative penitum kem khedunang kok lo bangkoan banglo ke bang bangkoan ladak ke job card pola card holder are la wang thailu lupang ape rong matlo terni sinangli tumo pandak EM rupsing tero na ke hai ke bang panangli tumo pan la bang sorong pan ko PPC nang kapachini kang mate nang than kang lo da ladak ke ani si tarik tham ke bani itu ba Autonomous Council penitum EM rupsing tero wang lo lapen border chairman Dilip Hansi Richard Hansi lapen Agosin Hansi lang itum chairman lalai tundang dulu meeting pati lo dadapan ko pelo buke lagen itum long libino apon itum ke ek inch itum ke pek nang ne arop hala dakpen iroyen ta balang non a sport non ang klang edelo kopi pon ma adak RDPP dat RDPP pose la an itum apatai badai itum ak chisau nang kok lo apot RDNA dat pinna apna ribadi ne dat pote itum administrative dat ke une apose council penta RD na pidun tha itum CM along itum damji itum non rong pena chisik alo itum do lapen itum long sa Autonomous Council pen itum rupsing ton sa lang li itum long dak lam nang chi chat kang lo lapen itum CM long damji lapen MP long itum damji lapen la dak aputhak RD sik jik pen itum han chingki chama dem sik itum dak long pen chisik lo Halapu Hamren Magistrate Mongving Hipen Kaninche Pona Tenke Bangsor Puthak Kepathir Thipen Kapadolong Jia Phan Akang Tu Yang Dengan Si Chingwai Ponang Pupusi Ning Jipon Laso lapangap tu khanduri tu ke banai kaslang phan si ke bang lo laso
jadi border mesin hamren lapen osi hamren tung lasut pudun lo lasut latung pan khang dun lo papunai pasilam long de pan lasut to ba lalu kacingki ke saya cuma interest lapen village settlement agam gura lapangap gaum gura kan pulo je non ako lasut to selama bon cengong because higher level authority pen chingki chetan nangpo DCSP level both district West Jantia Hills district pen la pen itum hamren district DCSP pen chingki chetan po discussion aro both side stakeholders hamren side bangso ahoy alam ki ke pini penabalam kalilo aphong alam ki do dera phita Karbi Anglong Autonomous Council kachare atum ame ke jangdon klebason chekrong dun detta jogjima alam ki dolo pulote Karbi Anglong Autonomous Council kachare atum dampen bangso phutak chingki chingwai pu anchotta jokpoma chingki po pulote komantulo ka chingki po oso pragjang dera phi kangthen denta jogjima lasi KAAC kachari atum setame alam pen bangaphan chujeng ba jir anta longli pipi po alam kaningja bangke ington melo lasi KAAC ke thege ding atum nangchelang dun pa prabjena sonte pusi rong arat pen chuningri bangso phuthak RDP ponra prabjin pen adue hoya phuthak chingwai pona sonte mesenji langhem phi pen birsing tiso Karbi Anglong live Karbi Anglong District Congress Committee atum chepatir pi ponsi Bokajang lapen nili block hinia pharman chingrum pet MLA kilika pharman kangdang amai kangni Bokajan BCCI asai hemalong KADCC amai phu khorsing ingti pen kachapahem phu kangdang amai along alohi sarpo aman pen APCC Karbi Anglong kelanga chunbang Raman Jha chetongdon halapu alohi aman pen MLA barim klengdun ingti EM barim roton ingti EM barim Ashok teron pen danglok penang an Congress asong jatum chetongdon APCC chunbang Raman Jha lam thege jaya tengke MLA kilik arnia por hot tanglo apot si Congress asong penta chisik ding pensi dunang po Congress asong pen majok le party atiket long pusitami pahai dun vek nang po athe non kang ni bom sarkar atum ongdung kechok chei keklema jok raratum aduk do piglo nasila so ki sung pen chepajok ji pulote ka chepa haya bang kenang sot binong lo pusi ningje pong Chethan ponme nonamat lakhakre troxy Bokajan LAC Congress pen ki thudun japhan kache sik langlang atum ke EM barim rotoning ti MLA barim klengduning ti lapen surja rong pharatum si amen klang bomlang setame klengdun ingti angring thenailo athe MP barim Biren Singh ingti kedoko ga hur anke kaprek abangphi party ticket kelong dunjia bangke thek damlong lelang Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live kedamtang ningkan suri hini raner kep anikan pen pinirni amta nilip lemske bangphu kilik padode pinlang Karbi Anglong angkang pi nahop alem salongta kilik padoponsi bangphu kangwai padopon pon setami nilip lemske kedamtang ningkan suri hini raner kep anikana prang bangphu kangwai mate kilik padoponde ra phipen ke pinirni anta padopon pe pinlang bangso alem salong sangma sangan chot kipi kerosin ke man tu nipensi pichot setame halapu tarapung borpung bolang sola pen sarihuti hema war prohe hui inglong araratum kerosin kelongsi ke ong lem salong ge hupiar pumyong te lem secretary lem secretary klem long ge nikan ko anna le 2008 pen hote non ke kan kep kesu selebu nanti la lem salong selection la puyat avidet mana election ke aviat he mana la committee member lo election ke parti na la upo amase election parti re committee member lo alam time pada ke hela so ningkan kon pen selection election la pupa do ke ningkan thol nona bang apa ningkan thol ande la da
nilip lem sa farman phan sang si wan chot ma man te kaprek karasin da ho sini na person wan pipi ma Sini ke? Kami ke sini tu. ante la ni ke nilip lem ke adang hiu Adang. bor pung terapung anta Nilip ahawara longta deva katikiatum dopik bonta ke nam ke jor abarsai pipon pi setame akaprek lem satum ke abarsai pipon tangte pipotsi niliba lem salong napuson abarsai kavidet maputa pinang anararatum karju pado nilipen samsoning tilapen sonjit kro karbiang long live Nipai Popen Nipai Troxy Nini Aparman Karbiang Long Arlo Jim Kivung Ver Arisoi Jangatum Sunitpur District Rangapara Long Kapadoponji Ingdeng Troxy All Assam Powerlifting Kapado Along Karbiang Long Pen Seranoi Kachapalong Dunjiaphan Kachese Hako pen nonakai ke pirthe kangtang ahut kachikirla dona sonsi moniratum okpran ki messenger phan anparta akromajom ki thetum sitame akrom kachapa bijirjia phan pura jimalong ingchin kibung penta isi our sailo lasonsi ongdung ari soejangatum amethang aoga prana pharman diphu arong sopi along pen rsr gym pen bangner cap workout culture pen banghini lapen bokajan pen bangethom ari soejangatum Sonitpur District Rangapara along Kapadoponji Ingdeng Troxy All Assam Powerlifting Kachapati along Kachapati Dunja Phan Pineda Por Pai Po Bardanglo Aprangsi nang litung Karbiang Long live tuman chorik lo nang litung pini dap apor nang yan pen nilitung long penap kedami putar tame berta nang bedo nopo nilitung tada non kewangji 7 All Assam Powerlifting Sonitpur District Rangapara long non kewangji tarik open tarik Troxian Kachapati hut nilitung Dakar Biang Long pen setame dap nilitung RSR gym workout culture lapen dak along kapreka gym Dakar Biang Long pang rupet pen setame nilitung Cepati itu ni pansi kebari open up kelasi ning thelo je nilitung setame Dakar Biang Long pen setame akimesen anong kewani phan lapen kon nili juruji dak ilitung kaching hon Karbiang Long Autonomous Council ASEAN sar tuliram ronghang alang li sitame nilitung penap ke barji long same alang li hin besame nang charabun lo lapen puthot nili choroi nilitung All Karbiang Long Powerlifting Association mepu sirat intisar alang li sitame nanang cepadudun lo support sepini nilitung kedam tang putsitame menang an ajak dikloi pesame nilitung cepati dun bom lo tasiap hang put ke nilitung rup bate pro Bangkre ke thom Jim Kivung atuma phan Karbiang Long Autonomous Council ASEAN tuliram rong hanga hin ben sitame kedam kebang abar saya kira pidunlo anparta All Karbiang Long Powerlifting Association amaipu chirach ingtia phan sitame choropon kedam tang ahut along kachapati don ahut bronze medal sitame chepalong dun bomlo seta non aphoya bangke ser anong chepalong dun pen Karbiang Long arara tuma phan isi mesen anong kewan pijia phansi jisik ponopasi bidasing rong pia hin pen Karbiang Long life athengno chethan Rosan Hansi report Karbiang Long live APHLC songatum rongkhang ahbara longta kedam tang pen ansose jakong kachapang tang ponja phanpura salona amguria long cherok to amai kapadoda kedam tang thang ni bhai clear ni rongkhang constituency salona amguria long APHLC songatum cherok to amai kapadopona hot rongkhang APHLC amai phu jonis timung pensi mai charipon labang so amai long APHLC amai phu joy kathar alohi sarpo man pen chetong don Manpeng alohi vothat langso LAC APHLC amaipu Bikram Hanse atum penchenglo APHLC songalong claim rapet kethi kiding atum tami cherok to amailong chetong dun renti Nilimen ke buddhaterang
terang di. Ni long ke Santipur terang arong bu. Acha lang liya prang kopi party long si Clemon bom lo. Ne prang BJP party long si Clemon bom. Tang de nang li kopi ningang samse ke dosi apu party chu penon pini it SLC so long je paok don lo nang li than bachini ma. Ning kang samse mane BJP tum ke Klempon ke chok che ajok ne ke thegon long si. Ni mi thang ta pham na mat thabom lo. Tum kar bitum anutin ake thele manta. Bang pham jordat. Bang pham jordat si thegon long bom lo. Apen isile ta lo konsilin ta avelo non cyclein ta avelo. Lahai ning mat thapa masine. Lai ning mat thapa na masine ti plang play lo ni. Ake pel si la tuma party long si ni ke dodun po. Ning pham na do. Chirok dog amai kapadopona hud BJP asong pen bangner kebatum APHLC asong along kachapo ogdun angthek chepaklang dun renti. Lason si Santipur Amguria rong asar Budho terang setami BJP asong aphan aning kang samsi angthek chepaklang si APHLC asong along si chepa ogdun juilo. Maya long APHLC amai phu jai kathar lam ke jai pona tengki ilitum karbia kheyatum setami ludun nangnelo. Jong si ilitum ludun bomlang pulote non ningkan photro aphike kisumsi chetong ponang kokpo lasi raraja kong thepi ka potsi raratum si ke ja bang aphan mesian si ingwai ponang po puta than pare tekan constituency along sinitum dak APHLC pen rat a meeting nang dolo la 6 schedule la pen ke ason alam ra ilitum kopya posi ki dukore lo makar biatum lai hui alam ke je than la pen ilitum kar biatum phan virrang lo non ke pharong bong pen plikebra privet lo kar biatum an ke lo teng pen ke la ke kar biang long ta kali det lo non ke edum kom ong en nei sita bang phokebra si ke kar bi do nang ji an ke la he hui ke je plang ike hala 6 schedule paragraph angdeng pi hini angdeng so troxy pen election council election pe do la pen voter list ka selam nang ji hala so pot selam le det pen a jok la pen ilitum karbiatum inglong asotum amethang a political a jakong che en edet amat hala ke che tum han hodai kok pen a jok la si master akaman ta cholong dun de ilike sakori ta long dun de long le patata ke long tang det ram hok ke long tang HPC non ke nang tum long le pata ve punang puthurong lo ampe iltum phang non la modern pen along le ka gos bang nang pitu te det lo ki pitu nang gi polo tang te ke NG polo te poisa nang hang tu re la puson si mondol ARO to manta EM to manta CM to manta pinchong thurong kapit du ka kam lok si inglong so to phang ke claim tu non ke tractor anta ha kopili ha bihari to malong Mongalia to malong ong munak la pen ke town committee municipal board ta ha bukajanta bang kep ang bong pen inut vet lo karbi ke an par ke bang ke chia society son si vot hatang rong troxy pen wiki be karbiang long la pinia Adap Abirta ke la bonsi kan tonik lo dometak me arniki me